Артек ача-пӑча центрӗнче шкулта вӗренекенсем хушшинче ГТО фестивалӗ вӗҫленчӗ. Унта 83 регионтан вырӑнти ӑмӑртусен ҫӗнтерӳҫисем хутшӑннӑ. Йывӑр пулни тупӑшма кун пирки Чӑваш Енри шкул ачисем пресс-конференцире каласа кӑтартрӗҫ. Фестивале ҫӗршыври ултҫӗр шкул ачи пухӑннӑ. Республика чысне ҫак каччӑсемпе хӗрсем хӳтӗленӗ. Пӗтӗмпе ушкӑнра саккӑрӑн пулнӑ. Мана Артекра питӗ килӗшрӗ. Эпӗ арҫын ачасем хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. 25 хут туртӑнтӑм подтягиванипа. Хатӗрленме йывӑр пулчӗ, конечно. Кашни кун уроксенчен те ыйткаласа каяттӑмӑрччӗ. Вара июньте эпир регионпа, тӑватӑ районпа пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Июнь вӗҫӗнче Кукеҫсенче Чӑваш Республикипе эпир вара иккӗмӗш вырӑн пултӑмӑр. Антон питӗ вӑйлӑ савӑнчӗ. Ни Хура тинӗс хӗрринче пулса курман, самолетпа вӗҫсе курман. Пӗтӗмпех пӗрремӗш хут. Ачасем чупас, ишес, сикес, пӑшалран тӗл перес тата ытти енпе ӑмӑртнӑ. Кашни спортсменӑн ҫитӗнӗвӗсене тӳресем ятарлӑ таблицӑна ҫырса пынӑ. Чӑваш Енри шкул ачисем мӗнпур ушкӑн хушшинче пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑ. Командӑра пысӑк ҫитӗнӳпе палӑрнисем те пур. Рената Чайникова 2000 метра чи пӗрремӗш чупса тухса рекорд кӑтартнӑ. ГТО фестивалӗн чемпионӗ Удмурт ушкӑнӗ пулнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта автономиллӗ Ханты-Манси округӗн, виҫҫӗмӗшӗнче Новосибирск облаҫӗн спортсменӗсем. Чӑваш Енри каччӑсемпе хӗрсем ҫакӑнпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул фестивальтен ҫӗнтерӳпе таврӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ. Антон Артекпа сывпуллашмарӗ. Тепӗр ҫул обязательно тепӗр хут сдавать тума тӑрӑшатпӑр ҫак ГТОна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Анжелика Артемьева, Екатерина Янгалакова.